Okay. So yeah, so we're going to talk a little about speed and agility. Họ sẽ nói như là con vai gặp vòng vai mà agility vòng vai mà. And the objective is to understand the background for speed and agility training. Sorry. The objective is to understand the background for speed and agility training in football. เข้าใจเป็นอย่างสำคัญของความไว้กับความมองagility เป็นองค์ของตัวแล้วของแก้วเขาอยู่ที่ของแก้วเนาะของตัวเนาะagility เนาะของตัวที่ในบันทึก And to understand how to carry out speed and agility training. แน่นอนตอนที่ใส่จังได้อยู่ในแผนฝึกซ้อมของพวกเจ้าเนาะ So this is like what I would call a sprint profile or sprint characteristics of one player. อันนี้เป็น characteristic ของความไว sprinting เลยเนาะของนักกีฬา And this is also what you can obtain from match analysis or game analysis. อันนี้เป็นรายละเอียดที่พวกเจ้าได้เอาได้เนาะกับ match analysis เนาะ So you have the distance covered in each sprint that the player is doing. Those are the blue squares. เนาะสีฟ้าเป็นคือนักกีฬาเล่นจากเม็ด And then the red diamonds are showing the speed attained in each sprint. และสีแดงเป็นความไวของนักกีฬา So just to remind ourselves that if we train for the game, to perform in the game, these types of analysis are important on how can we individualize the speed training. เนาะและอันนี้เป็นรายละเอียดที่สำคัญสำหรับพวกเจ้าแน่นอนพวกเจ้าซ้อมเพื่อมือแข่งเนาะและอันนี้เป็นรายละเอียดที่พวกเจ้าได้เนาะตอนมือแข่งเนาะ Because if we should analyze this specific player, อันนี้ตอนพวกเจ้าเฮ็ด analyze ของนักกีฬานี้ผู้นี้นะ the characteristics profile shows us that the player is doing a lot of sprints. So this is a player that really needs to, where we really need to train the ability to recover between sprints. อันนี้พวกเจ้าเห็นว่าอันนี้เป็นนักกีฬาที่สปรินต์ไล่เทื่อเนาะอยู่ในเกมเนาะสำคัญสำหรับผู้นี้เป็นการฟื้นตัวเนาะให้พัฒนาการฟื้นตัวของนักกีฬานี้เพราะเราสปรินต์ไล่เนาะ And we also see that this is a player that are doing many varied sprints. So very few short sprints, 10 meters, but a lot of really long sprints, 30 meters, 35, and even 40 meters. อันนี้เป็นนักกีฬาเนาะที่สปรินต์เราเพียงเนาะบางทีเป็น10 เมตร 2 เมตร 30 เมตร 40 เมตรเนาะเป็นคนที่สปรินต์ไล่เนาะอยู่ในเกม And then we may have another player here อันนี้เป็นนักกีฬาที่สอง that is doing fewer sprints, เราสปรินต์น้อยกว่านักกีฬาผู้หนึ่ง but much shorter sprints also. และอีกอันหนึ่งเราเล่นแต่ว่าบ่แม่นหลายเมตรเนาะเป็นประมาณ5 เมตร 10 เมตร 15 เมตรซื่อ So most of the sprints are between 7 and 15 meters. ๆเนาะสปรินต์ส่วนใหญ่เป็น7-15 เมตร So if we train for the game, ถ้าเราซ้อมสำหรับมือแข่งเนาะ then we need to individualize, be specific when we do speed training. ต้องเฮ็ดการส่งบุคคลเนาะตัวละคนเนาะ So let's look at the aims for speed training. เนาะอันนี้เป็นเป้าหมายของ speed training เนาะ And this is number 1. To increase the ability to perceive match situations that require immediate action. So now we're talking about perceiving. เนาะเป็น perceiving เป็นคือตัวที่พวกเจ้าเห็นเนาะเห็นได้เนาะตอนแข่ง So this is cognition. เนาะอันนี้มันเกี่ยวกับสมองเนาะ And I know so many examples of players that I've worked with that when we test them in a sprint test, they're really slow, but in the game they're really fast. เราบอกว่าเรามีแบบอย่างเนาะหลายเทื่อแล้วกับนักกีฬาตอนเขาเจ้าเฮ็ดเป็น testing เนาะ
นักกีฬาบ่ใช้ความไวเนาะต้องเป็น testing เนาะ So being fast on the football field is not the same as being fast in a controlled settings where you have to run from A to B. แต่ว่าตอนเราเตะเนาะตอนมือแข็งเรามีความไวอีหลีเนาะแต่ว่าตอนซ้อมเราบ่ไหว So if we think this is important, ถ้าพระเจ้าคิดว่าอันนี้มันสำคัญ how we perceive a situation, มันคืออยู่ในเดินและอยู่นอกเนาะ then we have to train. พระเจ้าต้องซ้อมบางทีตอนพระเจ้าซ้อมเราบ่เห็นเต็มที่แต่ว่ามือแข็งพระเจ้าเห็นเราเล่นได้เรามีความไว The second point is to increase the ability to take immediate action when needed. So now we're talking about evaluating and deciding. We're still working on cognition. Please explain a bit more. Evaluating a situation and making the decision. Regarding how to... Yeah, I'm the player now, okay? I'm running, and if I'm really good at perceiving, I can now see that something is going on over there that I should be aware of, so I should be in a position that where I'm ready to sprint. Oh. That's the perceiving. Yes. But then, when something happens, I have to evaluate, should I run, should I sprint, at what speed? That is the evaluation, that the decision-making part of the sprint. เนาะเป็นคือตอนเราเฮ็ด testing เนาะบางทีนักกีฬาบ่มีเป้าหมายเราบ่เข้าใจเป็นหยังเราต้องเล่น 100% แต่ว่าอยู่ในเดือนเนาะเราเข้าใจบางทีมุกค่อยเราสิส่งบ้านค่อยต้องใส่ 100% แล้วเราไปเนาะอันนี้เป็นการตัดสินใจของนักกีฬาอันนี้พวกเจ้าต้องเข้าใจเนาะ And those players, I think you remember, you have an age where you remember when Iniesta and Xavi were playing for Barcelona. พวกเจ้าชื่อบางทีนักกีฬาที่ชื่อชาวีและอีกคนหนึงชื่ออิเนสตาเนาะ You remember? ชื่อบ่ They were really slow in the sprint test, ตอนเขาเจ้าเฮ็ดเป็น sprint test เนาะเขาเจ้าซาไลเนาะ but they are really fast in the head. แต่ว่าอยู่ในนี้เนาะเขาเจ้ามีความไว So, do you think this is important? พวกเจ้าคิดว่าอันนี้เป็นสำคัญบ่ Do we train it enough? พวกเจ้าซ้อมพอดีบ่ Do we train it? พวกเจ้าซ้อมอันนี้บ่ Too little, huh? Yes. Yeah. And this is a little the same with mental training. You ask coaches, do you think mental training is important? Systematic mental training? Everybody will say yes. How much effort do you put into it? Maybe very little one. ตอนพวกเจ้าซ้อมเนาะแปลนฝึกซ้อมของพวกเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้พวกเจ้าคิดว่าอันนี้มันสำคัญแต่ว่าบางทีพวกเจ้าเฮ็ดหรือเฮ็ดบ่พอ I don't think that's So, and the last part is taking action. The ability to rapidly produce force. So this is the more physical part of it. So, and I think that number 1 and number 2 are missing in most training sessions that I see. Number 3 is like more or less always there. เนาะเราเห็นเบอร์1เบอร์2เนาะตอนเราไปเดินเราเห็นผู้ฝึกตอนเราซ้อมเนาะเบอร์1กับเบอร์2มีแต่น้อยหรือบ่มีเลยแต่ว่าเบอร์3เราเห็นเนาะมันทุกคนเห็นเนาะ So I think this is something we should think about. อันนี้เราให้พวกเจ้าคิดก่อน And before I continue, I want to show you this figure because I really like this figure. So if we take something like agility, เนาะเรื่อง agility this is something that I would say all team sports coaches in the world would say that agility is important. เนาะแน่นอนผู้ฝึกมันทุกคนคิดว่า agility มันสำคัญเนาะตอนเราซ้อม But if we break it down and say, what are the variables that are important to have a good agility if you are a football player? เนาะแต่ว่า agility ไม่อย่างมีอย่างอยู่ในคำว่าเป็น agility เนาะ Not a sprinter on the track and field, but a football player. เนาะเรื่องนักเตะเนาะบ่แม่นนักกีฬาเป็นนักเตะ Then we would say that the green area, ตัวสีเขียว that is the ability to accelerate and to change direction of speed.
อันนี้เป็นคือเกี่ยวกับการเล่นเนาะของนักกีฬาเนาะ So directional changes. คือไปเล่นซ้ายขวาเนาะ And that is related to the quality of your muscles. อันนี้มันเกี่ยวกับคุณภาพของกล้ามเนื้อของนักกีฬา It's related to your maximum sprinting speed. เกี่ยวกับความไวของนักกีฬา It's related to anthropometrics, so muscle mass and body fat percentage. เกี่ยวกับbody fat นะ This no, you know, body fat and it's related to strength and to rate of force development. So how fast, how powerful are you? เป็นเกี่ยวกับความเข้มแข็งของนักกีฬาคือกันเนาะ And these are all things we can train with power training in the gym, with all the different types of power training. We'll discuss this in the next session. เกี่ยวกับพลังงานของนักกีฬาคือกันอันนี้เป็นตัวที่พอจะซ้อมคือซ้อมอยู่ฟิตเนสได้เนาะ But แต่ว่า what about the technical part of it? อันนี้เป็นเกี่ยวกับเทคนิคของ agility How often do we as football coaches train young players how they should technically sprint, technically change direction, how you place your foot, how you lean into the sprint, how your body posture is, how you adjust your strides when you accelerate and decelerate. How much effort do we put into that one? เนาะคำถามของเราเรื่องเกี่ยวกับเป็นเทคนิคของ agility พอจะซ้อมบอลจนพอจะอยู่ด้วยเนาะคือนักกีฬาเราเล่นจังได้เราเฮ็ดแบบนี้บอลหรือเราเฮ็ดจังซี่เราเล่นถึกบอลหรือบ่ถึกเนาะพอจะเฮ็ดบอลจนอยู่ด้วยพอจะเบิ่งบอล Enough? พอจะเบิ่งบอลเบิ่งพอดีว่าซ้อมบอล But we do it in every single warm-up session. แต่ว่าตอนนี้วอร์มอัพพอจะเฮ็ดต้องเฮ็ด We warm up several times per week, พอจะเฮ็ดวอร์มอัพทุกมื้อแม่นบ่ and that is where we do these short drills, like I did in the beginning of my session yesterday. The changes of direction, the fast feet, the accelerations. อันนี้เป็นรายละเอียดที่พอจะใช้อยู่ในวอร์มอัพเนาะเป็นพื้นเพียงเป็นไปซ้ายไปขวาไปซื่อๆกลับมาอันนี้พอจะใช้อยู่ในวอร์มอัพแต่ว่าบางทีพอจะบ่เบิ่งรายละเอียด So that is a fantastic opportunity อันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพอเจ้า when you have to do it to prepare the players to go to train. เบิ่งรายละเอียดเรื่องนี้ It's a fantastic opportunity to work on technical part. ตอนพอเจ้าเฮ็ดวอร์มอัพพอเจ้าต้องเบิ่งรายละเอียดนี้เนาะมันให้นักกีฬาพัฒนาเรื่องเป็นเทคนิคของ agility เนาะ Because we're talking about milliseconds. อันนี้บ่ฮอด1วินาทีเป็นรายละเอียดน้อยๆแต่ว่าพอเจ้าเห็นได้ You see so many football games เนาะตอนพอเจ้าเบิ่งตอนนักกีฬาแข่งขัน where if the central defender was just this faster, he or she would have saved the situation. เป็นรายละเอียดน้อยๆที่พอเจ้าเบิ่งอยู่ในเกมเนาะบ่แม่นแต่อยู่ในเกมของตัวเองซื่อๆเนาะตอนพอเจ้าเบิ่งเกมของทีมอื่นๆบางทีเป็นรายละเอียดน้อยๆคือออกของหลังเรามาฮอดsupportบ่ฮอด1วินาทีแต่ว่าเราซาเป็นหยังเราซาเฮาสามารถปรับปรุงได้บ่อันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าต้องเบิ่ง If the goalkeeper only had this because he was better at in that specific situation technically, he would have saved it. คือหรือนะครับเนาะบางทีเราฮับบ่ได้เนาะเป็นหยังบางทีเราซัพพอร์ตเป็นหยังเราบ่ฮอดเนาะ So like I said yesterday, with the situation with Martin Ødegaard and Holland, they trained when they were children, scanning even when they were skipping and going back and forth, they were looking what's happening around them. You create a habit. อันนี้เป็นเกี่ยวที่เราได้อธิบายเมื่อวันนี้แล้วเนาะเรื่องมาร์ติน โฮเดการ์ดกับเอร์ลิง ฮาแลนด์เนาะเขาเจ้าเห็นตอนเขาเจ้าอายุน้อยเนาะตอนเป็นเด็กน้อย But sometimes when we do the warm-up, it's just
okay, just do it, and they do it like, but it just becomes automatic. เนาะคือตอนพวกเจ้าเฮ็ดวอร์มอัพบางทีพวกเจ้าบ่สนใจเฮ็ดวอร์มอัพเพื่อต้องเฮ็ดวอร์มอัพสำหรับนักกีฬาแต่ว่าพวกเจ้าบ่เบิ่งรายละเอียด And sometimes just have to do it because we have to be ready for the real training. เนาะพวกเจ้าวอร์มอัพเพื่อการฝึกซ้อมของพวกเจ้าแต่ว่าบ่เข้าใจเป้าหมายของวอร์มอัพ Instead that we coach our players เนาะเราแนะนำพวกเจ้าโค้ชนักกีฬาของพวกเจ้าตอนวอร์มอัพแล้ว that we can work on technical execution. อันนี้เรื่องเทคนิคของนักกีฬาเทคนิคของเราเองเนาะพวกเจ้าสามารถเรียนได้ตอนวอร์มอัพเพราะว่าพวกเจ้าต้องเบิ่งรายละเอียดนี่ And if we do that, it will be 10 minutes before every single training session that we have that focus. อันนี้เป็นประมาณ10 นาทีเนาะก่อนซ้อมแต่ว่าต้องเฮ็ดอันนี้จำเป็น And then it becomes a positive habit. อันนี้เป็นอันที่ดีเนาะสำหรับทีมของพวกเจ้าสำหรับตัวเองคือกัน So I think this is something like a potential that most coaches are not utilizing. แต่ว่าเราบอกว่าผู้ฝึกส่วนใหญ่บ่เฮ็ดบ่สนใจ And then there is the red area that we spoke about before. และมีอีกอันหนึงเป็นสีแดงเนาะ The perceptual and the decision-making part of being agile. เนาะเป็นการตัดสินใจเนาะ Visual scanning, คือเบิ่งเนาะสแกนอันนี้เกี่ยวกับ agility คือกันเนาะ training the ability to recognize patterns, เป็นคือเข้าใจมีอย่างอยู่ในเกมหรือมีอย่างตอนเฮาพวกเจ้าซ้อม anticipation and knowledge of the situation. เป็นคือเข้าใจเนาะของนักกีฬาเนาะตอนเราตัดสินใจเนาะ So I think this is something we should discuss. อันนี้เป็นเอาตรงการปรึกษากันเรื่องนี้นะ So how can we be better at integrating some of these things into speed and agility training? Any suggestions from you? เราขอพวกเจ้ามีไอเดียเนาะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้อธิบายเนาะเพราะเดี๋ยวนี้พวกเจ้าสามารถใช้อยู่ในแผนฝึกซ้อมของพวกเจ้าบ่ถ้าพวกเจ้าสามารถใส่ต้นได้ใส่แนวได้เนาะพวกเจ้ามีไอเดียบ่ Silencio. มิดเลยเนาะ Any suggestions, coaches? เนี่ยเดียวบ่ผิดบ่ถูกเนาะแชร์กัน Do you think we can do better? อันตัวเองมันเฮ็ดดีกว่าได้บ่เฮ็ดดีขึ้นได้บ่อยู่ในแผนฝึกซ้อมของตัวเองเนาะ Maybe finish with agility training. It's not only focused on without ball. Dribbling is agility. So we can also include this dribbling, Yes. short distance, especially when young players and coming in. So we can implement this in every warm-up. So they can also have this agility with the ball. เนาะแล้วshould I translate? Yeah. โอเคแล้วเราว่าเนาะอันนี้เป็นไอเดียที่ดีเนาะคือบางทีผู้ฝึกส่วนใหญ่คิดว่าตอนพวกเจ้าเฮ็ดเป็น agility training บางทีพวกเจ้าบ่ใส่บานแต่ว่าเราคิดว่าใส่บานได้เนาะบางทีเป็นเฮ็ดเป็น dribbling เนาะพวกเจ้าสามารถใส่บานได้แต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับ agility เด้ Yeah, I can make one example เรามีแบบอย่างเนาะ because now I'm with the national team of my country as a fitness coach. ตอนเราเป็น fitness coach ของทีมชาติของ Faroe Island เนาะ And we, like every team, we analyze the games เราเฮ็ดเกม analyze and we analyze game situations. เนาะเราเบิ่งมีอย่างอยู่ในเกมเนาะ And many of the challenging situations that we come into, many of the goals that we get against us, เนาะเราเห็นตอนทีมของเราเสียประตูเนาะ they come because our central defenders have
the wrong body position. เนาะแล้วเราอยากเข้าใจว่าเป็นอย่างทีมของเราเสียหลายเทื่อแล้วเราเห็นมันมีปัญหากับกองหลังเนาะคือเป็น body positioning เขาเจ้ามันบ่ถูก So if this is the goal, อันนี้เป็นเป้าหมายปรับปรุงปัญหานี้เนาะ and I'm the central defender, เราให้เป็นอย่างอันนี้เป็นประตูเนาะของทีมของเราเป็นกองหลัง there's a winger moving up around the side. I'm running towards my own goal, มีพิกของผู้ต่อสู้เราขึ้นเนาะ and there's a cross. เราเก็บตำแหน่งแต่ว่าพิกเราเปิดบ้าน And sometimes I'm in this position towards my own goal, อันนี้เป็นประตูของเราเนาะ and there's a cross, อันนี้เป็นคือ and ใคร I เป็น have to พิก do เนาะ something that is requiring agility. But I'm in this position, I'm locked. I can, if I'm very lucky, I can flick it away or I can head it out to corner or something like that. But if I would be better in the red area, I would be sprinting and I would be in this position so that I can see what is going on. I know where the attacker is. We played Czech Republic recently. อ่าโอเคเนาะเราให้แบบอย่างเนาะเป็นคือพิกมีบ้านเปิดบ้านเนาะแต่ว่าบางทีกองหลังเบิ่งบ้านซื่อๆได้บ่เขียนเนาะสำหรับตัดบ้านเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดน้อยๆที่ให้ทีมพัฒนาของเราได้เนาะเรามีแบบอย่างอีกอันนึงตอนเขาเจ้าเทียบกับทีมเป็น Czech Republic เนาะทีมสายของเจ We played Czech Republic in Prague. อยู่ประเทศเชียเลยเนาะอยู่ปราก It's 1-1. 1-1 And then last minute of the game, นาทีสุดท้าย there's a cross. มีนักกีฬาเปิดบ้าน And one of our central defenders is in this position, that there's a cross. ของหลังของเฟเร He's going for it, and there's an attacker back, he scores. Heads it into the goal, we lose 2-1. เขาเจ้าสุดท้ายเขาเจ้าเสีย2-1 And this is very simple. อันนี้เป็นรายละเอียดน้อยๆนะบุญใหญ่ This is not something challenging like Messi is doing or something like that. อันนี้ผมเห็นว่ามีนักกีฬาคือเมสซี่เราเอาบ้านเราไปดริบเบิลเลยอันนี้เป็นนักกีฬาผู้ต่อสู้เปิดบ้านซื่อ If I'm just reacting a little earlier, I'm recognizing the pattern. There's a cross that I can see already now. The defender is going, I should already now I have to be here. I have to be here. I have to see what is going on because now I'm in this position. So I can just take this step and be close to to the attacker. And then it's not dangerous. It's easy. ๆเนาะแล้วว่าอันนี้เกี่ยวกับตัดสินใจของนักกีฬาบางทีเราตัดสินใจซัพพอร์ตเราเบิ่งบ้านซื่อๆเนาะแล้วแต่ว่าเราบ่เบิ่งผู้ต่อสู้อยู่ไสเนาะเราบ่เขียนเนาะ And the same with the technical part of it. อันนี้ This เป็น is ตัวอย่าง also about technical part, how I position my body. Yeah. อันนี้คือการกับเทคนิคของนักกีฬาเนาะบางทีเราจังซี่แต่ว่าเราต้องเปิดแบบนี้เนาะและบางที body positioning ของเรามันบ่ถูกเนาะ Another situation, you will be a right fullback. คืออันนี้อีกแบบอย่างอีกอันหนึงค่อยเป็นบักขวาเนาะ This is my goal. อันนี้ประตูของเราเนาะ I'm the number 6. เราเป็นเบอร์หก I'm running towards the fullback who has the ball. I have one player behind me. แล้วค่อยมีบ้านเนาะค่อยกำลังส่งบอลหาเราเบอร์หกเนาะค่อยแบ็คขวา But I'm in this position and you play me. ค่อยส่งบอลหาเรา What can I do because there's a player there? แต่ว่าเรามีผู้ต่อสู้อยู่นี่ Maybe I don't know that the player is there. แต่ว่าบางทีเราบ่ฮู้เนาะ So the only thing I can do is play the ball back. แล้วเรามีแต่อันเดียวเป็นส่งคืนเนาะแม่นบ่ And I play him into a position where it's easy for the opponent to press. แต่ถ้าเราส่งบอลคืนเนาะค่อยมีปัญหาเพราะผู้ต่อสู้มาบีบเลย Instead, I'm in this position here, and you play me to this leg, and I play the other side. It's a very simple thing. อันนี้บ่ยากเนาะถ้าเราเป็นเบอร์หกแต่ว่าเราสแกนก่อนเราฮู้อยู่นี่มีผู้ต่อสู้เนาะถ้าเราเจ็บบ้านเอาบ้านเนาะเราปึ๊บเราเพียนเลยถ้าเราส่งคืนเราสั่งปัญหาหาค่อยเนาะเพราะค่อยเป็นบัดกว่า But these are small details อันนี้เป็นรายละเอียดน้อย that we really have to train. ๆที่พวกเราต้องสอน
ได้ And I'm sure that you recognize some situations from your teams. อันนี้เป็นแบบอย่างที่เราอธิบายเนาะที่พอจอเคยมีอยู่ในทีมของพอจอแม่นบ่ When we get into trouble, ตอนมีปัญหาเนาะ it's very often because of these small things. We don't perceive the situation fast enough. ปัญหามาแต่ใส่มาแต่การตัดสินใจของนักกีฬาเพราะว่าบางทีนักกีฬาบ่สแกนหรือนักกีฬาบ่คิดก่อน We don't make the right decisions. การตัดสินใจบ่ถูกเนาะ We technically position our body different, suboptimally. หรือมีปัญหากับเทคนิคของนักกีฬาเนาะ So how can we integrate this? How can we integrate this into training? เดี๋ยวนี้เนาะอันเวียกของพระเจ้าเนาะเป็นใส่อันนี้รายละเอียดที่เราได้ลงกันในส่วนนี้เนาะพระเจ้าใส่เนาะได้อยู่ในการฝึกซ้อมของพระเจ้า That's the challenge. เนาะอันนี้เป็นเวียกของพระเจ้าเนาะ You even see it at the highest level. Even at the highest level in the world, you see these small details that becomes decisive. อันนี้ I'm And sorry they are really simple. They are really simple. แต่ว่าอันนี้เป็นรายละเอียดน้อยๆที่พระเจ้าเบิ่งได้เนาะอยู่ในหมดทุกเกมเนาะเป็นบอลโลกเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะได้แก้ไขบ่ยาก So when we do our warm-ups, our passing drills, our technical drills, can we have these things integrated? แล้วเราในนั้นพระเจ้าตอนพระเจ้าเฮ็ดวอร์มอัพหรือเฮ็ดจับบานส่งบานอันนี้รายละเอียดดีต้องใส่อยู่ในการฝึกซ้อมของ And พระเจ้า can we do it continuously, consistently? ดิบ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อนึงแล้วก็แล้วเนาะต้องเฮ็ดทุกมื้อทุกๆเทื่อ All the time. ทุกๆเทื่อ So that's also one part of agility training. อันนี้เกี่ยวกับ agility ของนักกีฬา Avoiding the situations, avoiding getting into trouble. เนาะคิดก่อนเนาะบ่สร้างปัญหากับตัวเอง Okay? So just to show you how can speed training, like the principles, you get all these slides, but just to sum up, เนาะอีกเทื่อนึงเรื่องเป็น speed training เนาะ you can have short sprints, 3 seconds, 40 seconds of recovery, or longer sprints, 6 seconds, shorter, longer exercise, longer recovery times, and then you have repetitions, number of series, and recovery between series. เนาะพวกเจ้าต้องคิดก่อนเฮ็ดประมาณจักเม็ดเฮ็ดประมาณจักวินาทีหรือมีเวลาพักผ่อนให้นักกีฬาเป็นจักวินาทีเฮ็ดจักเทื่อ Always do speed training early in the session. เราแนะนำพวกเจ้าเฮ็ดเป็น speed training เป็นตอนพวกเจ้าเริ่มซ้อมเนาะบ่แม่นหลังจากซ้อมเนาะ Never do speed training when the play late in the session or after the session, เนาะเราว่าบ่ต้องเฮ็ดหลังจากซ้อมเนาะ unless you want to injure a player. หรือพวกเจ้าอยากนักกีฬาของพวกเจ้าเจ็บเนาะพวกเจ้าเฮ็ดเลย You can have, this is just some ideas. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ So instead of running just from A to B, ถ้าพวกเจ้าบ่อยากนักกีฬาเล่นซื่อๆบ่มีเป้าหมายเนาะ you can have these types of challenges. So the blue are the players and the green is the coach. เนาะสีเขียวเป็นผู้ฝึกและสีฟ้าเป็นนักกีฬา Coach plays the ball, the player plays the ball back. เนาะเฮ็ด1-2กับผู้ฝึก Then you can have 2 goals, or you can have 3 goals or 4 goals. และมีประตู1หรือ2หรือ3แล้วแต่พวกเจ้าเนาะ And you pass the ball. So I pass to you, เนาะเราส่งบอลหาคอย you pass back to คอย me, ส่งคืน I run towards you, เรามา you may pass there or there or there, Ah. I don't know. Then you can work a little on the decision making, you can correct the technical, the body positioning and those details. คืออันนี้เป็นอย่างเนาะบางทีเราส่งบอลหาคอยส่งบอลคืนแต่ว่าคอยบ่บอกเราคอยส่งบอลอยู่ไส
เนาะให้เราตัดสินใจไว้แล้วก็ยิงบ้านเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าเนาะอันนี้เป็นไอเดียซื่อ So you can try to make these like setups and challenges so that you can have the head. ๆอันนี้เป็น also included, the อันนี้ brain เป็นเรื่อง included. ของพระเจ้าเนาะมาจากไอเดียที่ดีเนาะ Always maximum intensity, always 100% when it's speed and agility. ตอนพระเจ้าเห็นสปีดเนาะกับ agility เราแนะนำพระเจ้าใส่ความเข้มข้นเป็น 100% ทุกๆเทื่อเนาะ Few repetitions, so long recoveries, and focus on the quality of each sprint. แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดหลายโพดเนาะเล่ให้นักกีฬาพักผ่อน Always after good warm-up, always create an environment with high concentration and high motivation. แน่นอนก่อนต้องเฮ็ด warm up ที่ดีเนาะ Don't be sloppy when it's speed and high intensity. Be there as a coach. เนาะบ่แม่นว่าให้นักกีฬาเฮ็ดซื่อๆเลยพระเจ้าบ่เบิ่งเนาะพระเจ้าต้องเป็นผู้ฝึกเนาะต้องให้นักกีฬาเฮ็ดเต็มที่เนาะ Try to include the ball or ball challenges. พยายามใส่บ้านเนาะบ่แม่นว่าบ่ใส่บ้านแน่นอนถ้าพระเจ้าบ่ใส่บ้านพระเจ้าบ่ใส่บ้านเนาะแต่ว่าเราแนะนำพระเจ้าเนาะ And always early in the training session. และอีกอันหนึงเราแนะนำพระเจ้าเฮ็ดอันนี้หลังจากเฮ็ด warm up เนาะบ่แม่นว่าหลังจากซ้อม Thank you for your attention. ขอเข้าใจ We will now have a break for half an hour. ให้พระเจ้าพักผ่อน30 นาที So we will start again at 10:30. 10 โมงครึ่ง So we will continue. So first, this morning we touched upon intensified training on speed endurance training. เนาะเกี่ยวกับวันนี้ตอนเช้าเราอธิบายเรื่องเป็นความเข้มข้นของการฝึกซ้อมเกี่ยวกับเป็น speed endurance เนาะ Then we had a little session on principles of speed and agility training. แล้วเราใส่เป็น agility เนาะเราอธิบาย And we're moving now to power training in football. เดี๋ยวนี้พอเขาชี้ลงการเรื่องเป็นการฝึกซ้อมของพนักงานเนาะ And also in relation to what I showed you yesterday about how will football look in the future. และอันนี้เป็นเกี่ยวกับตัวที่เราได้อธิบายในวันนี้เนาะอนาคตของบันเต้เนาะ And in this sense, power training also becomes highly important and crucial. ทุกๆปีเนาะการพนักงานเนาะสำคัญเนาะขึ้นอยู่ในบันเต้เนาะทุกๆปี So the objective of the module is to understand the different types of power training in football that we have. เนาะอันนี้เป็นเป้าหมายของบทเดี๋ยวนี้เนาะให้พวกเจ้าเข้าใจเป็นอย่าง power training เป็นสำคัญ To understand how to evaluate a player's power capacity. ก็คือเป็น head analyze ของ power training ของตัวเองเนาะ And to some degree to understand the physiological adaptations to power training. physiological adaptation เวลา Every time I say physiological, the translator becomes stressed. Okay, so when we talk about power training, เนาะตอนเขาร่วมเรื่องพนักงานเนาะเป็นการฝึกซ้อมพนักงานเนาะ we talk about training the brain, เป็นอยู่ในสมองเนาะ the spinal cord, or the signals from the brain to the muscles, เกี่ยวกับร่างกายของตัวเองเนาะ and then properties inside the muscle. เรียกเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ And especially the part in the brain, or the central part of the adaptations to power training, are crucial. เนาะแต่ซ้ำยังเป็นสำคัญเนาะเรื่องเป็นพนักงานเนาะ So you see from studies that have been scanning the brain that we can cause structural change in the brain by power training, especially with high resistance. เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็น analyze เรื่องเป็นการฝึกซ้อมพนักงานเนาะ And this becomes highly crucial if we really want to have fast and explosive and strong players. ในส่วนนี้สำคัญในตอนอยู่ในการฝึกซ้อมของพวกเจ้า Then we have the muscles that we need to train.
อันนี้เป็นกล้ามเนื้อที่พวกเจ้าต้องให้นักกีฬาฝึกซ้อมเนาะ So we see that around all the joints of the muscle and joints in the body we have the muscles. เนาะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะ And for example, with the elbow joint we have the biceps. เนาะมีเขาเจ้าเป็นว่าภาษาอังกฤษเป็น bicep เนาะ And the biceps is doing this movement, which is called a flexion. อันนี้เป็นว่า flexion เนาะเป็นภาษาอังกฤษ And then we have the triceps on the other side who's doing the opposite, an extension. อันนี้เป็น tricep เนาะอันนี้ bicep อันนี้ tricep เนาะ Same with the quadriceps on the front side of the knee joint, คือการอยู่นี่เนาะ the hamstrings on the other side. ขาของนักกีฬา So it's extremely important that we train the front side and the left side in a balanced manner. ต้องฝึกซ้อมบ่แม่นแต่อันนี้เนาะต้องเฮ็ดสองเรื่องเนาะอันนี้สำคัญสุดเนาะ And many of the injuries that we see in, for example, football, but in general in team sports, ต้องนักกีฬาเจ็บเนาะเขาเจ้าเห็นว่า they are being derived from an imbalance in the body. So an imbalance between this side and this side of the joint. เขาเจ้าเห็นว่านักกีฬาส่วนใหญ่เขาเจ้าเจ็บเพราะว่าเป็นซ้อมเจ็บเบื้องเดียวเนาะบ่แม่นสองเบื้อง And it's also something about posture, เป็นเกี่ยวกับอันตัวเองคือกันเนาะ that if you train, for example, the chest, the biceps, the shoulders too much, you can have this position. บ่ต้องซ้อมหลายบทเนาะอันนี้เป็นเว็บอย่างเพราะแต่พอเจ้าซ้อมแต่อยู่แถวนี้บางทีนักกีฬาแพ้เป็นคือจังซี่เนาะ This is normally what happens if you just give young men the key to the gym. เนาะอันนี้เป็นปัญหาที่พอเจ้าให้นักกีฬาไปซ้อมเองเนาะบางทีเขาเจ้าอยากเห็นเป็นคือเป็นคนที่ไม่แข็งแรงแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะอันนี้อันตรายสำหรับนักกีฬา So you have to control it พอเจ้าต้องเบิ่งแน่นอนพอเจ้าต้องแนะนำนักกีฬาเลยพอเจ้าต้องเบิ่งเนาะ because a lot of players they do too much strength training or they train the wrong muscles or they train some muscle groups too much. เนาะบางทีนักกีฬาซ้อมหลายโพดหรือเฮ็ดบ่ถูก And it has to be controlled. เนาะแน่นอนพอเจ้าต้องเช็คเบิ่ง So just to give you a brief introduction to a muscle. เราอธิบายง่ายๆนะเรื่องกล้ามเนื้อ So going from your left to right, we see like a slice to a muscle. เนาะอันนี้เป็นปุ๊บของกล้ามเนื้อ So inside the muscles we have these bundles of muscle cells or muscle fibers. อันนี้เป็นอยู่ไหนเลยเนาะ And here we see one muscle fiber. อันนี้เขาเรียกว่าเป็นไฟเบอร์เนาะเป็นภาษาอังกฤษเป็นอยู่ในกล้ามเนื้อ And above you can see, if we look inside the muscle fiber, อันนี้จนพอเจ้าเบิ่งอยู่ไหนเนาะ we have two proteins. อยู่ถึงมีโปรตีน So the blue proteins that you can see, which is connected at each side, is called actin. ตัวสีฟ้าที่พอเจ้าเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าเป็นแอคทิน And then the reds that go in between the blue มีตัวสีแดง is called myosin. sorry it's called Myosin. ไมโอซินเนาะตัวสีฟ้าเป็นแอคทินเนาะเขาเรียกว่าแอคทินตัวสีแดงเป็นไมโอซิน So when we do a muscle contraction, ตอนพอเจ้าซ้อมเรื่องกล้ามเนื้อของนักกีฬา the actin, the myosin connect to the actin, เขาเจ้าเป็นคือนำพันเนาะ and this is what causes power. เนาะอันนี้เป็นพลังงานของกล้ามเนื้อเนาะต้องเขาเจ้าอยู่ป้องกัน So before you go to bed, ก่อนพอเจ้าไปนอน when you're flexing your muscles in front of the mirror, ตอนพอเจ้าเห็นแบบนี้อยู่ในเว้นเนาะ something happens because of these connections between the actins and the myosin. แต่พอเจ้าเห็นกล้ามเนื้อตัวเองเนาะตอนพอเจ้าวิ่งอยู่ในเว้นเนาะเป็นเพราะว่ามีแอคทินกับไมโอซินเนาะ So power training, one of the purposes of power training is to increase the size of the muscles. แน่นอนตอนพอเจ้าเห็นเรื่องฝึกซ้อมเรื่องพลังงานเนาะให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นเนาะ And what happens when a muscle grows is that we get more actins and more myosin. ตอนพอเจ้าเห็นกล้ามเนื้อเป็นใหญ่ขึ้นมีแอคทินหลายเครือกับไมโอซินหลายเครืออยู่ในกล้ามเนื้อ And the more actins and the more myosin we have, the more connections we can make. ถ้ามีหลายเครือเขาเจ้าเป็นดีกว่าสำหรับกล้ามเนื้อ
the more connections we can make, the more power we can develop. สุดท้ายพระเจ้าให้นักกีฬามีพลังงานหลายกว่าเนาะ But also we have to be careful in games of football because we don't want players to become too heavy. เนาะแต่ว่าสำคัญสุดเนาะบ่ต้องฝึกหลายโพดเนาะต้องเน้นบาลานซ์ Then we have different type of muscle contractions. muscle contraction จังได๋ภาษาไปดู Like when the muscle contracts, it's when the eyes maximize and bind. It's like when you, now I'm contracting my biceps. ตอนพระเจ้าให้เป็นขึ้นฮะตอนพระเจ้าให้เป็น contraction พระเจ้าเรียกว่า contraction ตอนพระเจ้าให้เป็นนี่เนาะอันนี้เป็นยังอันนี้เป็น contraction เนาะ So concentric contractions. มีเบอร์หนึ่งเป็นพระเจ้าเรียกว่าเป็น concentric That's when the muscle produces force while it's being shortened. อันนี้เป็นตอนพระเจ้าให้ contraction เนาะพระเจ้าได้แห้งจาก muscle แต่ว่า muscle น่าจะน้อย So if I'm lifting a weight, อันนี้เป็นแบบยังเนาะ my biceps is shortening. เนาะอันนี้เป็น bicep เราน้อยขึ้นเนาะ This is a concentric contraction. อันนี้พระเจ้าเรียกว่าเป็น concentric เนาะ Then when I go down again, I hold the barbell. So I go slowly down. This is an eccentric contraction. This is when the muscle produces force while being lengthened. เนาะอันนี้เป็น eccentric เนาะเฮ็ดง่ายขึ้นแต่ว่าตอนพระเจ้าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดน้อยขึ้นพระเจ้าเรียกว่าเป็น concentric And isometric is when I just contract without no movement. ตัวที่สามสุดท้ายเป็น isometric แต่ตอนพระเจ้าบ่เฮ็ดหยังมีแต่พระเจ้าเฮ็ด contraction ซื่อ And strength training is very specific. ๆเนาะการฝึกซ้อมของพลังงานเป็น specific เลยเนาะ So if we do only concentric strength training, we only become strong concentrically. ต้องใส่3อย่างเนาะตอนพระเจ้าเห็นแผนฝึกซ้อมของพลังงานเนาะต้องมี3อย่างเป็นเบอร์หนึ่งเป็น concentric เบอร์2 eccentric กับเบอร์3เป็น isometric If we only do isometric or eccentric contractions, we only become strong and eccentric. ถ้าพระเจ้าเห็นแต่อันเดียวมันบ่ถูกเนาะสำหรับนักกีฬาต้องเฮ็ด3อย่างเลย Most injuries in football occur during eccentric contractions. นักกีฬาส่วนใหญ่เจ็บตอนเฮ็ด eccentric This is why we really need to pay attention to this part of strength training or power training. เราแนะนำพระเจ้าเนาะเฮ็ด3อย่างเลยเนาะบ่เฮ็ดแต่อันเดียวต้องเฮ็ด3อย่าง So this is an example. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ When I'm landing from a jump, my quadriceps are doing eccentric contractions. เนาะพระเจ้าเห็นมี3อย่างมีนี่เนาะมี eccentric concentric กับ isometric พอมีรูปเนาะคือให้พระเจ้าเข้าใจง่าย When I'm stopping the movements, it's isometric. ตอนพระเจ้าบ่เฮ็ดเนาะคือจังซี่เป็น And when isometric I jump up again or when I straighten, it's a concentric. ตอนคืนเป็น concentric So all of the things when we do change of directional training. คือตอนพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเนาะบางทีไปซ้ายเราเปลี่ยนเป็นไปอยู่ฝั่งขวาเนาะขวา Like if I'm moving here, I move to the side. อันนี้เป็นอย่างเนาะ Many of these movements are eccentric movements. อันนี้เป็น eccentric And also when we stop when we decelerate, หรือตอนพระเจ้าการซักซ่าเนาะ so the definition of power. พลังงานแม่นหยัง So we have 3 categories มี3อย่าง when we're talking about football players. เรื่องบันเทแน่นอนเป็นเรื่องบันเทเนาะ So we have basic muscle power. เป็นบุญเขาจะว่าเป็น basic muscle power muscle แปลว่าเป็นกล้ามเนื้อเนาะ power ไปพลังงานเนาะ This is the generic, the power of the muscle involved in a given movement. So this would be the general power of the quadriceps or the hamstrings. อันนี้เป็นพลังงานของกล้ามเนื้อ But then we have what we call transference power. บุษเขาจะว่าเป็น transference เนาะ And this is the ability to utilize the basic muscle strength and coordination that the muscle has. So this is when we have to develop power at high speeds. เนาะอ
อันนี้เป็นพลังงานที่พอเจ้าใช้ตอนมีไฮสปีดเนาะตอนใช้ความไวเลย So for example, the weight I can lift in the squat lift, this would be my basic power potential. อันนี้เป็นเบสิกเนาะตอนพอเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะอันนี้เป็นพลังงานเบสิกเนาะ But when I have to jump แต่ว่าตอนพอเจ้าใส่ความไว at high speed, ตอนนี้ความไวเนาะ change direction, หรือเปลี่ยนเรื่องเนาะ accelerate, ใส่ความไวเนาะกัน that would be my transverse power. อันนี้เป็น transfer power เนาะ And then we have what we call football power. สุดท้ายมี football power เนาะมันพลังงานของบันเตเนาะ And this is muscle force, how much force can we produce during an actual action in the game. A game sequence, a game action. You're shooting the ball, เป็นคือตอนยิงบอลเนาะอันนี้เป็นแบบอย่าง jumping in a game situation, heading, the throw in, หรือโยนบอลส่งบอล the long ยิงบ throw อล from the goalkeeper, นะครับตอนเราส่งบอลเนาะโยนบอล tackles. So all those elements of the game, sprinting, หรือตอนพอเจ้าสปรินต์เนาะ100%อันนี้ก็คือกัน sprinting on the field in a game situation, changing direction, accelerating, decelerating. อันนี้มันเกี่ยวกันอยู่ในเกมเนาะ So this is like if we're building a house, คือถ้าพอเจ้าสมัครสร้างเพื่อนไหม we don't start to build the windows. ผมเห็นว่าพอเจ้าใส่เลนก่อนเนาะ First we build the ground floor, วันนึงเป็นพื้นฐานเนาะ the fundament. เนาะ This is the basic part. อันนี้เป็นเบสิกเนาะเป็นพื้นฐาน Then we add the detail, the transfers. บุษองพอเจ้าเห็นอย่างพอเจ้าใส่สร้างเนาะเป็นคือมีฟ้ามีกำแพง And then the finishing touch สุดท้าย is the football power. สุดท้ายเป็นคือเกี่ยวกับบันเตเนาะ So we go to the gym, we do the basic power training in order to build the strength and power potential. เป็นคือตอนพอเจ้าไปฟิตเนสเนาะให้นักกีฬาไปฟิตเนสเฮ็ดเพื่ออย่างสุดท้ายเป็นให้พระเจ้ามีแห้งเนาะมีพลังงานอยู่เดินเนาะตอนเต้นเนาะ When we build the fundament, when we build the potential, ตอนพระเจ้าให้เป็นพื้นฐาน we take one step and we say now we do transference because we want to teach the body to utilize the power potential, the fundament. พระเจ้าต้องคิดว่าเฮ็ดพื้นฐานเพื่ออย่างวันนึงแน่นอนต้องเป็นพื้นฐานเบอร์สองพระเจ้าอยากได้อย่าง We add that to the field so that we can actually release the potential on the field, in real game สุ situations. ดท้ายพระเจ้าอยากนักกีฬาพื้นฐานใส่พื้นฐานอยู่ในเกมเลยเนาะอันนี้เป็นเป้าหมายของพระเจ้าถ้าพระเจ้าไปฟิตเนสไปเพื่ออย่างไปเพื่ออยากใช้อยู่ในเกม You understand this? พระเจ้าเข้าใจบ่ Yes. So this is like a very famous illustration of from exercise physiology. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะที่พระเจ้าได้เบิ่งเรื่องพลังงานของกล้ามเนื้อ It's called the force velocity curve. อันนี้เขาเรียกว่าเป็น force velocity curve So we have the isometric area, the concentric, and the eccentric. มีสองอย่างคือกันเนาะเบอร์นึงเป็นeccentric เบอร์สอง isometric เบอร์สามเป็น concentric เนาะ And this is contraction speed, so this is how fast we contract, how fast the movement is. อันนี้เป็นคือ speed เนาะความไวตอนพอเจ้าเฮ็ด contraction เนาะ And we see that within the concentric area, the faster the movement, the greater the decline in force. Sorry, can you please repeat? Yeah. The higher the speed of contraction within the concentric, the lower the force development. เนาะถ้าพอเจ้าใช้ความไวหลายพูดความพัฒนาของพลังงานนะมันบ่มี While opposite within the eccentric, even if the speed is high, the force is always high. แต่ว่าตอนพอเจ้าใช้ eccentric เนาะใช้กับความไวมีพลังงานหลายเนาะให้นักกีฬาพัฒนา This is always also why we are at risk during eccentric movements to obtain injuries. แต่ว่าตอนพอเจ้าเป็นเฮ็ดเป็น eccentric เนาะบางทีมีโอกาสให้นักกีฬาเจ็บ This is another definition or term.
terminology. อีกอันนึงเนาะที่ให้พวกเจ้าเฮ็ดเนาะเฮ็ด This is called the rate of force development, or RFD, rate of force development. อันนี้เกี่ยวกับความแข็งแรงเนาะของนักกีฬา And it means how fast can we develop force. ตรงเบื้องเนาะให้นักกีฬาพัฒนาเรื่องความแข็งแรงของตัวเองใช้เวลาเท่าใดเนาะ There's a mistake, this should be 2. อันนี้ต้องเป็น 0.2 เนาะบ่แม่น 0.4 Sorry about this. So this is time. อันนี้เป็นเวลาเป็น And วินาทีเนาะ when we start a contraction, when we do a movement, ตอนเฮาเริ่มเนาะ we have to use maybe around half a second, maybe 0.6 seconds to get up to max force. ต้องใช้เวลาต้องพอเจ้าเริ่มเนาะกับการฝึกซ้อมกับ exercise เนาะพอเจ้าต้องใช้ประมาณครึ่งวินาทีพอเป็นพลังงานดีที่สุดของนักกีฬา We don't have that time in football. แต่ว่าตอนพอเจ้าเตะบางทีเวลาบ่พอตอนพอเจ้าแข่งขัน Most of the actions in a football game, so shooting, throwing, sprinting, touching the ground when we change direction, accelerating and so on. ตอนพอเจ้าเตะเลยตอนแข่งขันเนาะบางทีมีบ้านสองบ้านย้อนบ้าน We may only have 0.2 seconds to develop force. มีแต่0.2 วินาทีเนาะให้นั้นใส่แข่งเนาะ So we don't want to increase the maximum force. We don't want to increase the maximum force because it's irrelevant. ถ้าพวกเจ้าใส่ไลฟ์โพสมันบูเป็นบูเกมเนาะเพราะว่าอยู่ในเกมมันบูมีเวลาเนาะเวลาน้อย But we want to have a left shift of the curve. We want the curve to be steeper so that within a short time we can develop as much force as possible. This is rate of force development. อยู่ในเวลาน้อยๆเนาะพวกเจ้าเห็นมันบูฮอดครึ่งวินาทีอยู่ในเวลาน้อยๆพวกเจ้าต้องใส่พลังงานไหนเป็นไร This is the definition of explosive power. อันนี้เขาเจ้าเรียกว่าเป็น explosive เนาะอยู่ในบันเดเขาเจ้าเรียกว่าเป็น explosive This is why it's so important for us to do transverse training as well, and football power training as well, and not only basic power. เนาะบูต้องเฮ็ดที่พื้นฐานซื่อๆต้องเฮ็ดเป็นเขาเจ้าเรียกว่าเป็น transfer power เนาะ So then we have, as most of you would know, we have different muscle fiber types. You're challenging me. This is easy. This is Fiber. a muscle fiber. Your muscle is composed of many muscle fibers. Like อยู่ในทุกๆกล้ามเนื้อมีไฟเบอร์อยู่ในเนาะ this is one muscle fiber. อันนี้เป็นแบบอย่างของไฟเบอร์เป็นอยู่ในกล้ามเนื้อ Inside we have the actin and the myosin. คือเราอยู่ในมีแอคทินกับไมโอซินเนาะ But we have different types of muscle fibers. แต่ว่ามัสไฟเบอร์บ่มีแต่อันเดียวมีหลายอย่างเนาะ If you are a cat ถ้าพวกเจ้าเป็นแมวเนาะ or a lion, หรือซิง do you ever see a cat out jogging? เคยเห็นแมวเป็นเฮ็ดเป็นจ็อกกิ้งบ่เคยเห็นบ่ No. บ่ What do cats do? แมวเฮ็ดหยัง They sprint, they jump, or they sleep. เนาะหรือตอนใส่ความไว้100%บ่เฮ็ดจ็อกกิ้งหรือนอนพักผ่อนเนาะ Because cats are only what we call type 2 fibers. They are extremely explosive. เนาะเพราะว่าแมวมีเรื่องเป็นexplosive เนาะมีแต่สันนี่เนาะ Because they have an extremely high sprint ability and explosiveness, very high rate of force development, but absolutely no endurance. เนาะเพราะว่าแมวบ่มี endurance เนาะเล่นหลายนาทีบ่ได้เนาะแต่ว่าเป็น explosive เลยเนาะตอนแมวใส่ความไว้ 100% แต่ว่ามีแต่ 100% ซื่อ And then you have birds that are flying between continents. ๆหรืออันนี้แบบอย่างอีกอันหนึงเป็นนกเนาะ They have no explosiveness, เขาเจ้า explosive บ่มีเนาะความไว้บ่มีเนาะ but an extreme endurance.
แต่ว่าเขาเจ้าเป็น because they have what we call how you say flying flying บินว่ะเขาเจ้าบินเป็นได้สมุนลายมือได้เนาะ because they have to fly for days, weeks. เนาะเพราะว่าเขาเจ้าต้องบินประมาณลายมือหรือลายอาทิตย์เนาะ So they have what we call type 1 fibers. อันนี้เขาเจ้ามีไฟเบอร์เป็นไทป์เบอร์หนึ่ง If you look at a chicken, ไก่เนาะเดี๋ยวนี้อีกอันยังอีกเป็นหนึ่งเป็นตัวไก่เนาะ the legs of the chicken, เนาะขาของไก่ you see that the meat is relatively dark เนาะเป็นคือตอนเขาเจ้าเห็นสีเนาะอยู่ในเป็นคือสีดำ because the chicken has to walk around all day on the legs. เนาะเพราะว่ามือเขาเจ้าต้องไปแกะเนาะมือเนาะไก่ But the chest muscles แต่ว่า are อยู่แถวนี้ much wider คือเป็นตัวใหญ่ๆเนาะ so บุ the กกับ leg, ขาเนาะ because the chicken has to be really explosive. If a cat is coming, it has to fly away. ไก่คือการตรงนี้มัน explosive เนาะเพราะว่าบางทีถ้ามีแมวมาถ้าเขาเจ้าต้องใส่ผมไว้ So the chest muscles of a chicken are explosive, type 2 fibers. The legs are endurant, type 1 fibers. เนาะถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเจ้าต้องเล่นใส่ผมไว้และเล่นตุนได้เนาะ Marathon runners, คือคนที่เฮ็ดมาราธอนเนาะเขาเจ้ารู้พอมาราธอนเป็นหยัง they are almost only type 1 fibers in the legs. เขาเจ้ามีไฟเบอร์แต่แทบเดียวแทบหนึ่งเดียวเนาะเป็นหยังเพราะว่าเขาเจ้าต้องเล่น42 กิโลเมตร Sprinters are almost only type 2 fibers in the legs. แต่ว่าคนที่เฮ็ดสปรินติ้งเนาะ100 เมตรซื่อๆเขาเจ้ามีไฟเบอร์เป็นเบอร์2บ่คือกับคนที่เฮ็ดมาราธอนเนาะ This is something they're born with. This is genetics. เพราะอันนี้มัน genetic เนาะเขาเจ้าเป็นเนาะ So if you want to be a world champion in sprinting, you have to choose the right parents. แต่เขาเจ้าเป็นสุดยอดการเป็นสปรินติ้งเนาะต้องมีพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้แล้วเนาะ And the same for marathon. คือกันกับคนที่เล่นมาราธอน Most of us normal people, เขาเป็นมันทุกคนอยู่นี่เป็นคน we ปก may ติ be เนาะ 50% type 1 and 50% type 2 in the legs. สำหรับพวกเขาเป็นประมาณ50เบอร์หนึ่งกับเบอร์2เนาะไฟเบอร์เนาะ And the triceps and the chest are normally type 2 fibers อันนี้เท่านี้กับเท่านี้เป็น type 2 because we had to throw spears when, back in the days. เพราะว่าตะกี้เขาต้องป้องกันตัวเองเขาต้องIf we fall, we have to do explosive work. เนาะตอนเขาล้มเนาะอันนี้เป็น explosive เนาะอันนี้เกี่ยวกับมนุษย์เนาะ So if we look at these fiber types, we have 3 fiber types. มีไฟเบอร์ type มี1 2กับ3เนาะเราอธิบายเบอร์1กับเบอร์2แล้วเนาะ We have the type 1 fibers. ครับเป็นเบอร์1 This is the birds. คือนกเนาะ High endurance, endurance มีหลายเนาะ very slow contraction speed. แต่ว่า speed contraction เนาะคือเป็น explosive น้อย Then we have the type 2 fibers, ๆ type low endurance, 2 endurance บ่มีหลายเนาะ very high contraction speed. แต่ว่าเราเป็น contraction ความไวของ contraction มีหลาย But we have 2 types of, we have the type 2A and the type 2X. เนาะแต่ว่าไฟเบอร์เบอร์2เนาะมี A กับ X มี2อย่างที่บ่คือเนาะ The type X, type เขาเจ้าเรียกว่าเป็น type X เนาะ absolutely no endurance. So this is a cat. บ่มี endurance เลยเนาะอันนี้เป็นคือตัวแมวเนาะ Extremely high contraction speed. แต่ว่ามีอันความไวของ contraction เป็นมีความไวหลาย Then we have the type 2A, อีกอันหนึงเป็น type 2A เนาะ which is a mix, more a mix. อันนี้เป็นคือมิกเนาะครึ่งหนึงกับครึ่งหนึงใส่พร้อมกัน A type 1 fiber can never become a type 2 fiber with training. เนาะtype 1เนาะของไฟเบอร์พอเจ้าซ้อมเนาะประมาณหลายอาทิตย์หลายเดือนหลายปีเพียงเป็น type 2บ่ได้ type 1เป็น type 1 A type 2 fiber
can never become a type 1 fiber with training. คือกันกับ type 2เนาะถ้าเป็น type 2กันเป็น type 1บ่ได้ But you can do a shift between type 2A and type 2X. แต่ว่า type 2กันเป็น type A กันเป็น type X ก็ได้แล้วกันเป็น type X กันเป็น type A ก็ได้คือกัน You understand this? พอเจ้าเข้าใจเนาะกันเรื่องกันเป็นผู้สองบ่ได้ Now I mentioned the example with the cat, that the cat is jumping, sprinting, and sleeping. เนาะอันนี้เป็นเราอธิบายแล้วเรื่องเป็นแมวเนาะ And then, you know, usually animals that have many type 1 fibers, they are really active all the time. เอ่อ If you take animals that have a high endurance capacity because of type 1 fibers, they move around all the time. animals ฮะ ซัดสัตว์เนาะ สัตว์ที่ว่าเคลื่อนที่ ปกติเขาจะมีเป็น type A เนาะเพราะเขาจะมีความไวได้เนาะ If I look at all the players that I've been training, football players, แล้วเบิ่งนักกีฬาส่วนหลายเนาะ I know a lot of them เรารู้จักหลายคน that are really fast and explosive ที่มีความ explosive หลายที่มีความไว in the game. อยู่ในเกม They sprint, เขาจะเล่นเป็น 100% เล่นเป็น 100% เนาะ they jump high, เขาจะขึ้นสูงเนาะ they don't do anything else. แต่มีแต่สำนัก Do you know these player types? เนาะเขาจะรู้นักกีฬาแบบนี้เนาะแต่ที่สำนักนักกีฬาเนาะ One of them is called Cristiano. เซโนโรนัลโดจังซี่เนาะ He's not moving around a lot though, บ่แม่นว่าเราไปหลายบอลเนาะ because you can see that the endurance, แมนซีครับ if you have a lot of these fiber types, your endurance is very low. เนาะพอเจ้าถ้าพอเจ้าไฟเบอร์ของพอเจ้าเป็น type 2X เนาะ endurance ของพอเจ้าบ่มีหลาย But your power is extreme. แต่ว่ามีแห่งหลายโพสเนาะพลังงานมีพลังงานหลายเนาะ This is why you can see these photos of Ronaldo being up in the air, the defender is here. เนาะพอเจ้าเคยเห็นรูปของโรนัลโดเนาะเป็นคือเราอยู่ถึงเลยแต่ว่าผู้ต่อสู้เราอยู่ลุ่มเนาะ And then you have maybe a number 8 or a number 6. หรือแต่ว่ามีนักกีฬาคือเบอร์6เบอร์8ตัวละทีมเนาะ Who's very slow บางทีเขาเจ้าซ่า but working hard all the time. แต่ว่าเฮ็ดเวียกเป็นเหมือนเกมเลยเนาะ And we have to think about these things when we train players. ตอนพอเจ้ามีเฮ็ดแผนฝึกซ้อมสำหรับนักกีฬาพอเจ้าต้องคิดเรื่องนี้เนาะเพราะนักกีฬาแต่ละคนมันบ่คือเนาะ When I was at Chelsea Football Club, ตอนเราเฮ็ดเวียกกับทีมเชลซีเนาะอยู่พรีเมียร์ลีก there were 3 attackers. มีกองหน้า3คน Didier Drogba, ดิเจโดบาเนาะคนไอวอรี่โคสต์ Niklas Anelka, นิโคลัสอันเนกาของฝรั่ง and Samuel Kalou from Nigeria. ซามูเอลคารูเนาะคนไนจีเรียเนาะ Fast, มีความไว explosive, เป็น explosive เลย strong, มีแห่งไล่ no endurance. แต่ว่าเน้นไล่นาทีไล่ชั่วโมงบ่ได้ So when you look at total distance covered by Drogba in a game, ตอนเราเบิ่งเนาะดิเจโดบาเราเล่นจักกิโลเมตรอยู่ในเกม 9 kilometers, บุบางที9กิโลเมตรซื่อ walking, ๆเรายัง standing still, เราเบิ่งเราพักผ่อน but sprinting, jumping. แต่ว่าตอนเราใส่ความไวเรามีแห่งไล่เนาะเรามีความไวไล่ So we can't just uncritically look at tracking numbers and say that one size fits all. เนาะดังพอเจ้าเบิ่งเนาะดิจิทัลว่าพอเจ้าเห็นว่าบางทีเราเล่นแต่ยาว10กิโลบ่9กิโลเมตรซื่อๆพอเจ้าคิดว่าอันนี้บ่พอเราบ่เล่นหลายเราเฮ็ดบ่พอแต่ว่าสุดท้ายเราเฮ็ดพอเจ้าเบิ่งต้องเบิ่งสไตล์ของเราเนาะ Because if you have this profile, you're not fit for aerobic work. อันนี้มันเกี่ยวกับร่างกายของเราเนาะบางทีเราเป็นเทป2A หรือ X เนาะอันนี้เป็น type ของเราเนาะ You need to have an aerobic base, แน่นอนตรงนี้ base เป็น aerobic พื้นฐานเป็น aerobic เนาะ but you will never really become good at that. แต่ว่าบางทีพื้นฐานว่า You will never become a strong runner. ถ้าพวกเจ้าเป็นคนที่มีความไวไล่เนาะ
ที่เป็น explosive แน่นอนพอจอซ้อมไล่อาทิตย์ไล่เดือนได้แต่ว่าเป็นคนที่มี endurance ไล่มันบ่ได้เนาะเกี่ยวแล้วแต่เนาะ So even if with training, is there like any studies to show that how much can you improve? And my next question is that let's say we do a youth development program. Yeah. Do we even want to start to find out about their muscle fibers to kind of to see the potential of a player? I'm not saying that we are closing the door, but we are saying there's certain profile that we want to be specific. Is it already been done by the top clubs? Yeah, it's a very good question. Can you translate the question? เนาะอันนี้เป็นคำที่ดีเนาะของโค้ชแฮมเนาะเราถามว่าอันนั้นเขาฝึกสอนนักกีฬาเขาสร้างได้เนาะเพียงเป็นตัวเอกเนาะเพียงกันเนาะเพราะว่าเราบอกว่าถ้าพวกเจ้ามีนักกีฬาเป็น explosive เราเป็นคนที่มี endurance ไล่บ่ได้แต่ว่าเราทำว่าให้นักกีฬาพัฒนาเขาจังได้เนาะเขาสร้างได้ Yeah, because like from an overall point of view, in football we need everything. We need cats and we need birds that can fly between continents. เราบอกว่าแน่นอนอยู่ในเกมต้องมีคนเป็นคือแมวมีความ explosive มีความไวและมีคนตรงนั้นคือนกเป็นคนที่มี endurance เล่นยาว10 นาทีได้ We need tall players. ต้องมีคนสูง We need fast and explosive, acceleration strong players. ต้องมีคนที่มีความไวไล่ So we will never exclude anyone from football because you can be a specialist within the cat area or you can be a specialist within the bird flying between continents area. มันทุกคนสำคัญต้องมีคนคือแมวต้องมีคนคือนก Or you can be a mix หรือเป็นประมาณครึ่งนึงก็ได้อันนี้เราแต่คนเนาะทุกๆคน and you can be good at something else. เนาะบางทีพอเจ้าเป็นครึ่งนึงแต่ว่าเป็นที่เนาะมีจุดแข็งของแมวมีจุดแข็งของนกแต่ว่ามีจุดอ่อนของนกและมีจุดอ่อนของแมว But แต่ว่า still we know that this is important. Fiber types are important. แต่ว่าไทป์ของไฟเบอร์คือสำคัญคือกันเนาะ So this has been a long interest in like talent identification programs. How can we find out about the power potential of the fast? Because if you're born with these fiber types, you will always be fast, even if you don't train. เนาะเราเพราะว่าคำถามเป็นคนที่เป็นคือแมวเพียงเป็นนกได้บ่หรือคนที่เป็นคือนกเพียงเป็นแมวได้บ่แน่นอนเฮาสามารถเปลี่ยนหน่อยนึงได้แต่ว่านกเปลี่ยนเป็นแมวเลยบ่ได้ This is so powerful that it will overrule any training program. คนที่มีความไวบางทีบ่ซ้อม1 อาทิตย์บ่ซ้อม1 เดือนบ่ซ้อมปีนึงแต่ว่าสุดท้ายเรายังมีความไวเนาะ So it is of interest because we also know that if you have a lot of type 2 fibers, you don't react very well to aerobic training. คนที่เป็นไฟเบอร์บ่ซ้อมมันตอนพอเจ้าซ้อมเป็นแอโรบิกบางทีมันบ่ดีสำหรับเรา So this is something that we start to find interesting, and the only like really valid method to find out is to take a muscle biopsy. Sure. I will show you. This is an experiment from ice hockey. เขาเจ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเขาเจ้าเบิ่งlike ice hockey เนาะ We've been doing this in football and in basketball and so on. So this is the national team of Denmark. อันนี้ทีมชาติเดนมาร์กเนาะ Then we track the players and then we take them out when they reach certain thresholds. เขาเจ้าเฮ็ดเป็น tracking เนาะอย่างเครื่องคือ catapult เนาะ Before the game, we made an incision into the leg. ก่อนbefore the training
Yeah, before and now we take a muscle biopsy. So this is a biopsy. ก่อนซ้อมเนาะเขาบึ้งอยู่ในกล้ามเนื้อเนาะ Oh, wow. Then this is a needle that we put into the muscle. เขาบึ้งอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะ Then we take a piece of muscle out. เอาเขาเอากล้ามเนื้อออกเนาะ Then he goes out to play again. No problem. สุดท้ายเขาพอแล้วเล่นอีก Real time. I see it. So this is the only valid method to give a precise measure of your muscle fiber types. If you want to add, you can analyze a lot of things. We can analyze lactate, sugar in the muscles, blah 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 in those samples. That's why we take them during games. But we can also look at the fiber types. เนาะอันนี้เป็นแบบอย่างที่สุดสำหรับเบิ่งกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะตอนซ้อมเอาเราออกเลยแล้วก็เอาตัวน้อยๆจากกล้ามเนื้อออกแล้วเฮ็ดเป็น analyze เนาะ We have to do that. จำเป็นเนาะต้องเฮ็ดแบบนี้ How can you read exercise physiology books and understand the body if you don't look into what is going on? เอาให้ตัวจริงบ่ได้เนาะถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้อันนี้เป็นตัวจริงเลยเนาะ That's why we know. That's why we know what we're talking about today. Huh? เป็นอย่างเฮารู้แบบนี้ได้เพราะว่าเขาเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ But now some colleagues of mine in Belgium แต่ว่าอย่างนี้อยู่ประเทศเบลเยียมเนาะ started to do some work on how can we try to find out to make scientifically based estimate of the fiber types with testing. เขาจะกำลังเข้าใจว่ากับวิทยาศาสตร์ what they make the testing Yeah, you have to do different tests. เฮ็ดแบบนี้กับ testing บ่แม่นว่าเอาทุกจากกล้ามเนื้อเอาคือพวกเจ้าได้เห็นอยู่ในวิดีโอเนาะ So it's a strength test, it's an agility test, and then you make a profile, and then you can make an estimate. Yeah แม่น And there are also some methods that you can do some scanning of the muscle. พวกเจ้าอย่างนี้ในปัจจุบันนี้เฮาเฮ็ดเป็น scanning ก็ได้เนาะบ่คือเก่าเนาะ So I think we're very close to have some non-invasive method to give not the 100% solution, but a qualified estimate of your fiber type พวก profile. เจ้ากำลังมากับไอเดียใหม่เนาะที่อันนั้นบ่ต้องใส่คือพวกเจ้าเฮ็ดอยู่ในวิดีโอเนาะกำลังมีเนาะ So we'll get there. But you just now you saying that type 2X is always a powerful. So in my understanding, for the youth player like 10, 11, 9 years old, they are much more greater than adults in the type 2. No, the type 2 is very much dependent on genetics. It's something that but it's not like children have more fiber type. No, it's something that you're born with. So it's coded in your genes. But the difference between the fast twitch A and the X, this is something. If you have a very high training volume, you will train these away. You will close these, and they will become these. This is why. Yeah. เนาะคำถามเนาะเราถามว่าคือเก่าเนาะเปลี่ยนเป็นเบอร์1เป็นเบอร์2หรือแต่เป็นเบอร์2 A เปลี่ยนเป็นเบอร์ X ได้บ่เราบอกว่าเราให้พวกเจ้าเข้าใจพวกเจ้าคือเป็นนี่ถ้าพวกเจ้าเป็นเบอร์1พวกเจ้าเป็นเบอร์1แต่ว่าถ้าพวกเจ้าเป็นเบอร์2มีเบอร์2 A กับเบอร์2 X เนาะพวกเจ้าสามารถเปลี่ยนหน่อยนึงได้เนาะแต่ว่าคือเราเอาแล้วถ้าพวกเจ้าเป็นนกพวกเจ้าเป็นนกเปลี่ยนเป็นแมวบ่ได้ So sprinters, when they go to the Olympics, ถ้าคนนักสปรินต์เนาะเล่นเป็น100 เมตรหรือ200 เมตร they will have very high training volume. เขาเจ้าซ้อมหลายเนาะ So they train
these away until these into these. เขาเจ้าพยายามเพียนเป็น X เป็น A เนาะ And then the last 2 weeks before the event, อันนี้ตอนเขาเจ้าซ้อมแต่ว่า2 อาทิตย์สุดท้ายก่อนแข่งเนาะ they do a tapering period. Tapering, lower tapering. Volume. they decrease the volume of training. โอ้ซ้อมน้อยกว่าเนาะพอ2 อาทิตย์ก่อนแข่งเนาะเขาเจ้าบ่ซ้อมหลาย So they maintain the intensity high, but they really decrease the volume. ยังมีการแข่งคุณหลายแต่ว่าบ่ซ้อมหลาย And then there will be a transversion of type 2A to type 2X so that they can be as explosive as possible for the. พอเป็นบาลานซ์เนาะกับ A กับ X เนาะอันนี้สามารถเฮ็ดได้แต่ว่าถ้าพอเจ้าเป็นเบอร์1กันเป็นเบอร์2บ่ได้ And this is why I think that if we have maybe 3 players in the team that are very, very explosive, ถ้าอันนี้เป็นอย่างอยู่ในทีมของพวกเจ้ามีนักกีฬาประมาณ3 คนเป็น explosive เลย they should be trained differently. บ่ต้องส่งนำกันกับคนที่บ่เป็น explosive เนาะ They should not have the same training volume as the rest of the team. พวกเจ้าต้องมากับพลันฝึกซ้อมใหม่เนาะบางทีคนที่เป็น explosive บ่ต้องซ้อมหลายคือคนที่บ่เป็น explosive So a lot of speed endurance training, คือต้องแน่นอนต้องเฮ็ด speed endurance หลายเนาะนั่นเขาเจ้ากับความเข้มข้นหลาย speed and agility and power. agility ก็สำคัญคือกันเนาะกับพลังงาน And then sometimes take them out of the demanding long sessions. ถ้าพวกเจ้าซ้อมโดนเนาะให้เขาเจ้าพักก่อน Older player, so the type 2X is going down. With the aging, then they losing the muscles and the power. Yeah, So you need to utilize their training from the team training. yeah. I think that's when you maybe become maybe after 35 or something like that. after 25 Yeah, maybe you start to become a little slower, but I don't think aging is a problem when you have elite players. It's more like when you become old as me. เราบอกว่าถ้าเรื่องเป็น explosive กับความไวของนักกีฬาบุกเกี่ยวกับอายุของนักกีฬาแน่นอนหลังจากประมาณ35 ปีเนาะอาจจะลง Okay, so we will continue, and this is just to show you that this is a study made by some Norwegian researchers. อันนี้เป็นมาจากประเทศนอร์เวย์เนาะเขาจะเฮ็ดเป็น analyze So this is 1 RM, so the maximum that you can lift in the squat lift. เนาะอันนี้เป็น strength เนาะที่พอจะคือเอาอันนี้คือเนาะพอดประมาณ150 กิโลหรือ180พอด200เนาะ And in relation to how fast you are in one 30 meter sprint. อันนี้มันความไวตอนพอจะเล่นเนาะ And you can see that there is some variation, but there is a statistical correlation, so if you can do 200 kilos, เนาะแต่พอจะขึ้นได้เป็น200กิโลเนาะ 200 kilos in the squat lift, you will be within this area of speed in a 30 meter sprint. ถ้าจะเห็นคนที่มีแรงแรงเนาะขึ้น200กิโลเนาะปกติเป็นคนที่มีความไว they're fast right the one They're really fast. เป็นคนที่มีความไวไล่สุด Just to show you that there is a relationship between how strong you are and how fast you are. ความไวกับความแข็งแรงพลังงานของนักกีฬามันเกี่ยวกัน So this is also an argument for doing power training. อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่ให้พวกเจ้าเข้าใจเป็นอย่างพวกเจ้าต้องใส่พลังงานตอนพวกเจ้าซ้อมเนาะ Especially to do the basic one. The No. basics. แน่นอนต้องใส่พื้นฐานของพลังงานตอนพวกเจ้าให้การฝึกซ้อม So we have the 3 categories: the basic muscle power, transverse power training, and the football power training. เนาะอันนี้เป็น3อย่างที่เราได้อธิบายแล้วเนาะ And the aims, if we have it here, อันนี้เป็นเป้าหมายเนาะ the aims of basic power is to increase muscle mass, to increase strength, and to increase power. เนาะ
ตนพอเจ้าเฮ็ดเป็นเบสิกเนาะพื้นฐานให้พลังงานของนักกีฬาขึ้นเนาะ And transference power training to improve the ability to perform at high speed, so at maximum and near maximum football related movements. So we're talking about generic movements, but generic movements are important for football. มือสองเป็นเกี่ยวกับปันเทเนาะตนใส่พลังงานตนพอเจ้าเตะบอลเนาะ And football power training to improve the power output during intense actions in the game. So now we're specific to the game situations. อันนี้เป็นอยู่ในเกมเนาะเบอร์สาม So the basic power is what we do in the gym. อันนี้เบสิกพื้นฐานเนาะเป็นอยู่ในห้องฟิตเนสเนาะ Transference power could be plyometrics. อันนี้เป็นเบกยันเบอร์สองเนาะเขาเจ้าเป็นแบบเป็น transference เนาะ And football power, we're on the pitch, we're wearing the boots, we're in the natural surroundings. สุดท้ายเป็นอยู่ในเดินเนาะ There is a link between these areas. Yeah, there's a link. มันเกี่ยวเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกันเนาะ So if we want, at the end of the day, we want to increase football performance. สำคัญสุดที่พวกเจ้าต้องการเป็นการปฏิบัติของนักกีฬาเนาะ So if we do basic power, ถ้าพวกเจ้าให้เป็นพื้นฐานของพลังงานเนาะ there will be a direct effect on the football training, and we will increase football power. การปฏิบัติของนักกีฬาถ้าพวกเจ้าใส่พื้นฐานเนาะของ muscle power training ถ้าพวกเจ้าเห็นพื้นฐานพวกเจ้าเห็นการปฏิบัติของนักกีฬานั้นดีขึ้น But if we do all three, if we do the basic, the transference, and the football, we will both have a much powerful impact on the football training, but also a direct effect from this area to the football แน่ performance. นอนถ้าพวกเจ้าเห็นสามอย่างเนาะอยู่ห้องฟิตเนสอยู่เนาะกับอยู่เดินพวกเจ้าเห็นการปฏิบัติของนักกีฬาดีขึ้นเนาะ So this was the first part. เนาะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเนาะที่เราอยากอธิบายเนาะ We'll talk a little further on adaptations, what happens when we do power training, เนาะเราเสียอธิบายตัวนึง and I'll show some examples of programs. เดี๋ยวเราเสียให้พวกเจ้าเห็นแบบอย่างเนาะ But first we will have 5 minutes of break. แต่ว่าเราให้พวกเจ้าพักผ่อน5 นาที Just to stretch your legs, get a coffee. สบายๆ5 นาทีพักผ่อน Okay, thank you. ขอบใจ